They say poetry is life. I say poetry is life. They say craft needs creativity. I say craft needs a creative so that there can be a creativity, so that they can see the creativity and they buy the creativity and they appreciate the creativity and they appreciate you as an artist. Anginibingelele babukeli betandla nenkondlo. Libito lami ngingu-Fortunate Mabuza. Uyati ke mbukeli kwakuthi nasobona Fortune, uyati ukuthi hayi no, sesikhathi sade tandla nenkondlo, sotawufundza, sotaba entertained, sotawukhumbula ukuthi mani leli khono lami lekuba yi-poet angiyekele kulifaka phasi kwembhethe, sale ngiphumela ngephandle bese sengiyacala ngiba ngile poet, ngiba ngile handcraft artist le ngimele ukuthi ngibe ngiyo, so that bantu batobona, ba-appreciate umsebenzi wakho, nawe utivele ukuthi ngumuntu uyaphila, uyakhona kutiphilisa, ungasoliphocothela ngoba wena waphiwa tandla, wena waphiwa leli khono, lisebenzise ngendlela lefanele. Mbukeli-ke, namhlanje sise-Grace High School, sivakashele sonkhondlo wethu Wakhile Shongwe. Uthi-ke Wakhile-ke nakangishayela uthi, "Fortune, I'm a poet, I am a celebrity, I can do poetry better." I cannot compare him kulamanye ama-poets. Wena mbukeli, ngoba ulijaji lapho ekhaya, so tamjaja usho ukuthi hayi, Wakhile usidojile, Wakhile bekanemanga, Wakhile bekathi hayi, I'm a poet, but I'm not a poet. But he is a poet. Hi guys, my name is Wakhile Sibongo ngwakaShongwe. I go by the name Wakhi the Poet. Fundze Grace Secondary. Ngihlala embikwakhe with my parents. Cala kubhala inkondlo benga grade 7. Ngibhaliswa timo letikhona eMaswatini na7 lonke. Ngibuta lapha nalapha, ngingadi ukuthi ngidoke ngiphumelele nami. Bogcaya umkhaphelwano bebaba khona kungisita. Boselu bengibashayela sometimes simo singahambi kahle, ngide imali tekuyo studio ngiyorekhoda. Ngikhuleka ngimlalela Mavara nenkondlo yakhe nje lethi mdalileni mangabe wasidala ngekufana singaphumeleli ngekufana empilweni. Nami bekungumthandazo wami wonke malanga mangivuka ukuthi leni inkosi mangabe wasidala ngekufana singaphumeleli ngekufana. Kepha namuhla imithandazo iphendvulekile. Ngiyabonga. Lithando lemntala. Mlamleli wetive tonke, inkosi lamlela nati tive takho letisekhathi ehlane. Bomnaketfu nabodzadzewetfu, nize ningisite, ningangishiyi emkhulekweni nasikhuleka. Sikhulekele nangumfati lowaba nesibindzi sekungithwala tinyanga letimfica. La ngaphandle ngiva imsindvo ebantfwanyana labangabati batali babo. Labanye bayabati mane kuhlupha imimoya lethi ngeke lona wangishiya ngisemncane. Mina ke nginenhlanhla njengeligama lawakhile ngitanakhela sithundi senu. Ingane ngimve kahle lo mfana kamakhelwane itolo ebusuku. Nakameme tanakakhala nakahlaba inyanza leyo. Ngeva ngekhathi etibilini kugobhota lisinga nelugcozi. Ngavele ngathatha liswiba lami ngabhalela eMaswati. Maswati, khulisani bantfwana ngendlela longafisa kukhula nawe ngayo. Lesimo sesibi sesidinga ukukhulumisana nendvudvuto ku-Afrika wonkhana. Ingani utawukhala uthi sowendlulile emhlabeni. Kwendlula kwakhe emhlabeni angeke aphindze abuye. Ngale nkondlo ngithi ithi Wakhi le Poet. Nikhuluma namake Shongwe lohlala embikwakhe, ngumaka wawakhile Shongwe. Wakhile ungumfana wami lo uyahlonipha, uyalalela nje esikhatsini lesiningi, but emahunga ke unawo vele, uyatsandza kudlala, utsandza nekudlala ibhola, but nje vele esikhatsini lesiningi uliclown. Okay, gama lami nginguTengetile Ngwakagwebu, also known as Miss Gwebu to the learners. I am currently a teacher at Grace Secondary and ngifundzisa English language and English literature. Okay, Wakile, also known as Mbilwenhle, also known as Waki the poet, is a very challenging child. You will not go out of class and challenge. He wants to know more. He's always asking. He's just a child lo eager to learn all the time. So yes, ungumfana lo hloniphako and also lombonako ukuthi he has a bright future ahead of him. Lengikuthanda ke ngaye ukuthi ungumfana lo teachable. Uyafundziseka, uyakhona nekulungiseka ukuthi oh, lana sesizame kanje. It is quite easy for me ke to work with him as I am also a poet myself. So ungumfana lokhonako nje ukuthi mawuchushisana lapha nalapha akhone ukuva ukuthi oh, senda kanje na kanje. Somandla. Somandla, mdali welizulu nemhlaba. Ingabe soneni baba emhlabeni? Sesinekuguca ngemadvolo sikhuleke phambi kwakho. Somandla. Somandla sikhulekela inhlupheko. Sikhuleka phasi kwekubabede batali. Wena wena lowati sono sabo Adam singabi khona. Wena lowati lowati lwandle kulimise emkhathini livuleke. Somandla. Somandla sikhuleka phambi kwakho. Nkosi, Nkosi sesikhalile etinyembeti tethu setwele phasi sekwanele. Nkosi, kancane kancane siyafa, siyafa siyaphela sibulawa tifo letingalapheki. Nabo COVID-19 sebangenelele batendela lakithi. Nkosi ngemkhuleko wethu nangekubhala inkondlo kwethu. Namuhla sithethe naliswiba lethu sabhala nalinkondlo. Somandla ke thina side emandla ekubhala inkondlo sinemandla ekucabanga emagama ekuthi sibhale inkondlo. Sesiyakhuleka phambi kwakho Nkosi. Sikhulekiswa ngina imoya lemibi lekhona kulamalanga. Sikhulekiswa nginatono lesitendako kulawa malanga. Ngale nkondlo, ngale nkondlo ngidawuphindze ngibhale. Ngabhala ngingi wakhi le poet. Ngingisihlelelo Moderns. Labaningi bangibita ngasi-model the poet. Wakhile ngumuntu lesihlangene naye sisafundza. Ezisafunza ungisonkondlo nami ngingisonkondlo. Sacale sa-connect-a senta intfo yinye. Kulokwenta intfo yinye sesiyakhona nyalo kwenta intfo lecacako njengebunkondlo. Thina sibosonkondlo. Kanjalo sacala kanjalo thina. Ngingathi kuwakhile akangayekeli kuzama. Achubeke ente tinkondlo ngobe baningi bantfu labenta tinkondlo nyalo kaNgwane kuwo onkhe emave. Akachubeke ente tinkondlo ngiloko lokumcoka naye liphupho lakhe litawufezeka. Okay, with the teachers ngicabanga ukuthi lekumele siku-understand is the fact that a child is all-rounded and kumcoka ukuthi umfana um-nurturishe as an all-rounder ungabuki only the academics and lokunye bantfwana yes they might be interested in a certain type of a talent lebede lona but it never kills to just know the ins and outs of it because ngeke wathi ukuthi at the end of the day kutawenta kanjani. So to the teachers out there labafundisa English literature, I would say let the child explore. At the end of the day, we say literature is a sophisticated language. So umfana mvumele. Na umbona ukuthi hayi lona ngeke azakhone, but mvumele ase explore. Utatibonela yena masakhulile ukuthi okay, this is not for me, this is for me. Mbukeli mina ngiva ngathi sengahlala la sikolweni ngite la eklasini le-literature so that they can learn. Maybe nje bengakhona nokuthi ngikhona kushayashaya ipiano. Bengidawuchamuka neskill esinye umangala ukuthi hayi bo Fortune really. Anyways, sofundzile kwakhile and I hope ukuthi utawuchubeka umsupport ngoba kuze achubeke abe ngilosonkhondlela afise kuba nguye. Uyanidzinga. Iyayidzinga isupport yakho. Nawe-ke mnganami lohleli lapha ekhaya, mina yatishama ngeke ngikhathale ukukutshela ukuthi yade mnganami wena uhlala lapha ekhaya lesolo ubhale ufaka phansi kwamatrasi. Asokuyekele. This year asokugcina. Ubhale nje uhambe recite ku-assembly sebamangala ukuthi hayi bo uphume nini fish esikoteleni kanti it's you you're doing your thing, you're doing what you love. Asile titelo sizobuya sichubeke nalo hlelo ungayidzawo. Mbukelo Tandla Nenkhondlo selubukele lona hlelo lakho Tandla Nenkhondlo. Uyati-ke ukuthi la ehlelweni lakho Tandla Nenkhondlo akubi ngisonkhondlo kuphela ngete kwalunga phela nalaba labenta yona imisebenzi yetandla kuyadzingeka ukuthi babe khona. Mbukeli-ke sinaye umuntfu lowenta wona umsebenzi wetandla uwenta ngetandla takhe futhi uyasho mbukeli nakasitshela lana ukuthi yena ufisile ukuthi ngetandla takhe achubeke aye embili kepha-ke mina ngeke ngize ngibese sengichaza yonke indzaba ngoba ngidayona kepha-ke utakuchazela kabanti nomfundo Shabangu ukuthi umsebenzi wakhe wetandla ucala njani ucalelani ufiseni futhi ngawo lo msebenzi wakhe wetandla. Igama lami nginguNomfundo ngwakaShabangu. Ngisuka endzaweni yaseMpaka but isikhathi lesinyenti ngisuke ngikumathapha kaLogoba. Umsebenzi lengiwentako ngenta emagcebesha, beaded bracelets, semaringi. That's all nje ngiloko kuphela. Kwenta umsebenzi wetandla ngicale nga-January this year. Kucala kwami okay bengiwenta before but bengiwenta ngikuthi ngendisa gogo ekhaya. Nyalo sengithi ayish angitizamele ngizamile kulokunye ngehluleka but nyalo sengithi angizamele umsebenzi wetandla. Ekuzameni kwami ngizama ukuthi nami ngizame kuphusha impilo. Yeah. Oh bakhona laba odako but nje kusengabi ngale ndlela because vele angisho ngisaqala but bakhona laba sasupporta kwanyalo. Oh, i-design ngiyayenta, uyeta nelakho ukuthi mina ngifuna lokhu kasona, either ngile bracelet noma ngile ligcebesha, usho ukuthi mina ngifuna leli kanje, ngiyakhona bese sengiyakwentela. Ah, ngathi akazami. Sonke sicala khona ekuzameni, uzame. Akusiko lula vele, but kufuna lokho ukuthi uzame. Utawugcine ufikile la ufuna kufika khona. 'Cause nami nje ngitsite nangicala bengitibuta ukuthi ngabe batawusupporta yini. Noma ngichina noma kuthiwa kuyenteka ngiphoste, nangithi ngiyaphosta ngiyachina, uve lo munye, "Hayi, mina ngiyafuna ukuthi ungichine." La takubuta kwekucala vele utawubuta ukuthi uyakwati yini, ngicela mane ungikhombise lo sowukwentile, bese sowuyakhona-ke ukumkhomba loyo muntu loko lo sokwentile ukuthi okay. Ngike ngabuka nje ukuthi yati nawenta ibhizinisi akukamedi ugive up lula. It's either ibhizinisi lencane ukuthi wena uphuma endlini uhambe uyothengisa ema-ice emgwacweni, but ungagive up noma ungaze ubuye nalo ligcwele lelo bhakede ngalelo langa, ungagive up, kusesekukhulu lo lokutako ngale ya. Nekukhuthata nje bantfu labasha, 'cause insha yanamuhla imisebenzi imatima, but ngalesikhathi wena wati ukuthi okay, mina ngiyakhona kubhaka, ngiyakhona kuthengisa, uzame loko lokuncane. Ngiyatholakala kalogoba, ungangithola ka-WhatsApp, ungithole ka-Facebook, it's Amanda Mbhele. Ungithole ecingweni ka-WhatsApp, it's 76603810. Na ufuna kushaya, uyashayela naye 76603810 noma 79835278, 79835278. Mama nobaba senilele. Njalo nangikhumbula lelalanga kuyavuka. Kuvuka emanceba ayitolo nakuthanda. Emehlo ami agcwele tinyembeti elisizi. Kuphindaphindana lela filimu leladlala ngalela langa. Kufa ngiyakwesaba, ukhethi nekhethi ufikela wonke muntfu nalobo ngakakubitanga lombala. Sekude lokhalela lomunye. Kungcwatshwe ekhaya, kungcwatshwe kamakhelwane. Kufa ngiyakwesaba, ngiphinde ngakusoli kufa. Ngisola nangi lo wakudala wakuletha emhlabeni waphikisana nemagama akhe. Usithanda kanjani esibona sikhala? Mangakhe emakhala agcwele intsandzane langaphandle likati lilala etiko. Kufa ngiyakwesaba, usenayo nanembezi. Njalo nangikhumbula lela langa kuyavuka. Kuvuka emanceba ayitolo nakuthanda. Emehlo ami agcwele tinyembeti telusizi. Nangibuka lesakhiwo nalamatshe ngiyalila. Likusasa lami lalahleka ngalela langa. Impilo yami yashintsha kulela langa. Kwakungulesihlanu ngensimbi yesihlanu babekwa endlini yabo yekugcina ngensimbi yesihlanu. Ungaphelelwa kanjani ngemandla tinjongo ungatifezi? Ngabambelela, ngaqinisela, ngafaka emandla. Ngangithi lapho sengiva khona kuthe emadvolo asaceka kakhudlwana. Ngikhumbule lesa salukwati lesasisho siphinzelele sithi indvodza ifela emaceleni. Chubeka ubambelele. Vuka ulwe chawe lelinemandla. Impumelelo seyisondzele. I am the black African child, black on the outside but bold and gold on the inside. I let the wisdom I breathe bring brothers into our black nation. Passion in motion driving in the satisfaction of my color. I cry my pain and rise again. I feel the sorrow today because the road of sorrow tomorrow will be narrow. My skin glows and blows the coolness of the world. My voice deeper than the ocean, shouting for the nation and for our black creation. I let pride take over since I am the black African child. I am one but in thousand pieces. I can be a solution to every situation. I am bold but not gold but black. My skin glows beautifully under the rays of the sun. The sun's father perfectly created me for perfection. Kangiqiniseki ngoba ngilichawe kulamachawekati lacobetelako. The flaws you may see in me give me strength, so I can walk with my head held high, with my feet strong upon the ground I step on. Ngoba phela mina I am the black African child. Yazi kuba ikhona indlela noma ligama lengingakuvezela ngayo ukuthi ngiyakuthanda, bengizokutshela lona. Mhlambe botongiva kangcono ngoba leli lelithi ngiyakuthanda sebacuka ngiganekelwane ngalo. Ngiyakuthanda. Senhluleka nokulingisa, eyami ingcondo ayihlulisa, uthando luyashisa, ungakulingi ungishiye. Ngoba ekhanda tingangishiyi, embeleni ngasangana ngoba ngawu ngisangene. Ngiyakuthanda, wena uthanda mina, mina ngithanda wena. Shotho kulolu thando siyathandana. Buka, buka bezidlela umona phela uthando lwethu luyafana nomdlalo kumabonakude sihlezi nezihlwele. Abanye balinde ukuthi sihlukane, abanye bathi sohlukana. Sithandwa sami ngabalaleli uma bethi nginamanga uma ngithi ngikuthanda kwendlula imali. Inkinga bazi ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngiyakuthanda. Eyami inhliziyo bengizoyikhipha ngikunikeze yona. Inkinga ngisafuna ukuphila ngikukhombise ukuthi uthando lusaphila. Mina nawe satokukhipha ephaketheni satokhipha. Ekhaya ngifuna ungikhiphe sihlale nawe sobabili erumini. Nawe uyathi bese tiyakhipha. Ngiyakuthanda. Bathi sonkhondlo bhala le nkhondlo babi bhala le nkhondlo ngabe sengiyabhala lalela ke ngingidlalele ndlala leso sihlansi ungilalele ngikundlalele kabanti ngempilo yasonkhondlo ya batenda sabantu ngoba lithutshana lelincane labalitfolako batfoba inhlitiyo letigamkile ngemagama bapheka bathulule emagama enhlitiyo ngivumeleni ngibabide ngetitfoba nhlitiyo ngicela kwenaba nganaba bodokotela bemphefumulo bathi labanye bagijimele etibhedlela labanye baphamise emabhodlela bona baphamise emabhuku bese baphefumula emagama ekuphila selapheke sive bathi sonkhondlo bhala inkhondlo ngemphilo yasonkhondlo babi bhala le nkhondlo ngabe sengiyabhala sanibonani. Nithi sibalekele kubani? Nithi sithembe bani nangabe nine lesinithembile niphindze niguquka nibe dilwane kithi? Aniphindze niyibambe le men's conference nihlalisane phasi nikhamelane nifundzisane ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Sengingene baba ekamelweni lami wangigagadlela ngaba bathe ngiphakamisa livi baba uyangilimata washachubeka ngenkhani wamacethe waphuma umnyango wangishiya ngisechibini lengadi. Ngithe nangithi ngiyowubika kumake lomncane wangitshela ukuthi ngilokugcwa kancane kwami mina ngisadi ukuthi ngibikele bani. Ngithe nangiya kuyobika emaphoyiseni ngakhanza ukuthi amaphoyisa sekavela afumbathisiwe neliqala lami ligcine lingavulwa. Nkosi yenkantolo nguwe lithemba lami mina ngiyawuthanda umtimba wami. Bonke labo fakazi labemembi kwakho bakhuluma kanjena ngoba bafumbathisiwe emaphaketheni kugcwele imali. Nkosi yenkantolo ma ugwebe lesilwane lesifana nale ndvodza lena kuze bati ati lamanye emadvodza ukuthi umfo wesifazane uphathwa kanjani. Impress the poet Mbongazi Thanda. Uhlale ngisho ngithi yahlaba emhlabeni imisebenzi yetandla yahlaba usonkondlo mina khona imvula bayithinthayo lakimi futhi ngiyasho ukuthi ngalelinye ilanga ngiyoqhamuka nje ngitandla nenkondlo nelicobo lwami ngiyohaya bese sengikwendela wona umsebenzi wetandla uyomangala nawe bese seyasho ukuthi hayi mani ngeke mani ngihlulwe ngifosha angisukume ngiyente le nto angisukume ngilisaphothe lelisodlele endaweni umsebenzi wetandla ngetandla tami mbukele isihlusha kiso sikhathi siyabonana evikini elitayo ngaso sikhathi sifanako. Goodbye and God bless.